Dek, manganduang lai, Dek? Baa ka indak pulo, bacocol jo taruih. Lun jadi kariang lai lah bacocol jo taruih, cocol jo taruih. Tu iyo manganduang yo. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Piak baa ko langang apuak ka rumah sakik lagi ni ko. Deh. Itulah, tagihan lah banyak. Baa caro mambayia apo ko, kontrakan ko. Urang ndak do cocol-cocol gini doh. Ari diangek ko dok ah. Yo doan lah urang cocol-cocol taruih. Itu. Awak sih. Ko ha, tagihan lah sakian lah. Baa caronyo ko. Tu baa ka basuruah urang kini apo? Cocol-cocol. Ah, caliak lah ko piak ah, tagihan ko. Ko bisuak, bulan bisuak tibo kontrakan ah. Kan? Bara sakian. Oh, banyak mah yo. Ah, 25 juta. Kurang ndak ado nan masuak. Badoa se lah, mudah-mudahan lah yo ado urang tibo tu ah. Urang abih nak amuah cocol-cocol ngan anu. Yo doan se lah ujan ari, bia cocol urang kan. Yo nyo dek dingin ko lo ado urang apo. Yo banyak tagihan wak yo. Banyak ah. Ko bulan bisuak 25 juta bayia kontrakan. Lah. Badoa se lah awak beko mudah-mudahan tibo urang eh. Apo pareso. Sindaknyo pareso jadi je ndak nak malayan. Tagihan. Oh, tagihan se sadonyo ko yo banyak. Bali ubek. Ubek labiah lo. Baa caro tu, Lino? Baa lai. Lah basapu di lua? Alun lai. Ah, sapu lah. Sapu sudah yo. Mato wan tibo urang beko kan? Iyo, iyo, iyo. Licin jalan. Assalamualaikum. Salam. Paralu apo? Oh, pareso saketek, Bu, ah. Pareso apo? Manganduang? Apo, ah, sasak angok, ah. Sasak batuak? Yo, batuak. Eh, masuak, masuak lalu, masuak lalu. Bu, dokter. Siko duduak. Eh, siko. Apo keluhan Apak? A nan taraso, Pak? Oh, ah, manyasak dado, ah, sakik. Ah, dicek dulu ya, Pak, ya. Ma tangan Apak? Eh, duduak Apak, bia awak ka situ. Ma tangannyo? Ko. Caliak lu. Maaf ya, Pak, ya, pareso. Ko kancang mah, Pak. Ah, ini kancang, Bu. Ko kapalo Pak nan kanai mah, Pak. Ah. Kanai baa lo ko, Bu? Inyo manyarato tu, mangnyo lah barari batuak. Ah, lah lambek, Bu. Nak tetong lah, 1 ari tu bara ko. Iko ndak baa lai ko doh, cuman jajak se yang tingga itu. Banak Pak kurang ndak? Caliak lu. Oh, ndak lai. Dari ka banak, Pak, Ibu. Iyo nyo manyarato tu, Pak. Nyo dari banak sadok panyakik tu. Tu kan resepnyo lai ko, Bu? Iyo, di apo resepnyo dulu. Oh, lah barek nah ko mah, Bu. Ndak baa tu doh, Pak. Pak minum se ubek ko. Pai makan, minum ubek, istirahat. Ko apo pangaruahnyo ko, Bu? Banyak pangaruahnyo tu, Pak. Makan karamuntiang bagai. Oh, makan karamuntiang ari tu. Kuranglah makan karamuntiang tu. Baistirahat. Tunggu santai, Pak. Dibuekan ubeknyo sabanta yo, Pak. Panjang batuak Apak mah, Pak. Ah, itulah, panjang bana. Banyak-banyak se minum asam. Asam? Iyo. Asam sajo? Iyo. Pakai kecap. Pakai kecap? Iyo. Aia angek ngilu kuku dicampua. Oh, gitu. Iyo. Jadi, Bu. Ubek ko jan lupo, Pak, minumnyo. Ado barangkek kosong Apak beko. Jadi, Bu. Batuak ko. Mau paiak tu, Bu? Eh, barangkek kosong, tau Pak barangkek kosong kan? Ai. Ah, jago-jago se lah kesehatan Apak. Ya, lah parah dan, Bu. Ah, tunggu sabanta yo, Pak, yo, wak buekan ubeknyo sabanta dulu. Jadi, Bu. Mangnyo lah bara lamo lah 100 ari? Yo, tu lah, anggaran saritu lah, 100 ari. 2, 3 bulan lah. Yo kan tadi lah wak pareso, lai ndak apo bana lai doh, Pak. Cubolah minum ubek ko. Ah, beko basambian samo minum asam. Di anu. Piak. Banyak ubek, Bu. Iyo, nyo batuak apak masalahnyo lah ndak apo lai doh kan. Baa kecek wak tadi, saratuan se jo asam. Iyo, Bu. Apo ubek apak tu? Oh, iko ubeknyo. Iyo. Apak apo? Cocol. Oh, iyo. Apak turian se, Pak, ya. Kasih, Bu. Iyo, Bu. Pak. Oh, siko, Pak. Capek sehat ya, Pak, ya. Iyo, Pak. Iyo, Bu. Kasih, Pak. Piak. Bu, assalamualaikum, Bu. Piak. Tu ado urang batuak tu, suruah masuak. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Saya ambil batuak, Bu. Ya, Pak. Batuak, Bu. Batuak, Pak. Eh, bisa, Bu, siko. Bisa, bisa, bisa. Bisa, Pak, tu. Ibu ko, Bu? Iyo, iyo. Iyo, Pak. Duduak, Pak. Pak, apo gejalonyo, Pak? Gejala batuak, Bu. Ampun, Pak. Eh, kadang ka dalam batuak, kadang kalua. Bu, tolong, Bu. Gejalonyo, Pak. Weh, zaman ko, oh, untuk sakali azan lagi. Kok lalu siko. Lagi lebih, Bu, ah. Iyo, biaso. Bisa ubek-ubek ko. Bisa, Pak. Deh. Lah bara hari batuak ko, Pak? Deh, antah bara hari lah, lah tigo musim, Bu. Lah nyeri ko mah. Bu, Bu. Muntah di, Pak, di apo ubeknyo sabanta deh. Gejalonyo apo? Gejala batuak, kadang ka dalam, kadang kalua, Bu. Sia tu, Bu. Oh, itu apo awak asisten? Tambah batuak caliaknyo, Bu. Ya. Eh, Bu, bantuak untuak bansaik nah, Bu. Bapak lah barubek, Pak, barubek. Apak ikan se, apo ya, Pak? Ya, Pak. Deh, Bu. Oi. Ado nan barubek. Yang ma tu? Patang mah. Yang kaduo tu ah. Ah. Lalunyo kan iyo kuek-kuek batarang. Apo? Lalunyo ah nan ibu agiah ubek. Asam kapeh, basaratuan jo asam kapeh. Yo batuaknyo lah panjang angoknyo. Itu mangkonyo lah bakapeh iduang yang kini tu ah. Macam ni, Cek. Bu, kacau ko, Bu. Tu baa lai. Tutuik beko, wak beko. Tu baa caronyo lai. Itu, Bu. Di ma tarang adek tu? Yo, Bu, salah, Bu, dukun baranak tu. Bagi-bagi ubek urang batuak. Seharusnyo jan. Yolah, ajalnyo tu kan dak salah dari awak doh. Lah sampai situ lah angoknyo kan. Awak takuik beko diserang masa urang. Ndak ado doh, nyo kan. Nyo baliak barubek tampek awak, cek urang. Mungkin malaluan se awak tadi mungkin. Neh, lah kacau. Yalah, ndak usah kuek-kuek urang awak. Yo, baa ndak cameh awak, Bu, beko jo awak tabaok. Ndak ado, yo, tanang se lah, biaso lah. Baa kok ndak ado se urang yang baranak kamari? Batuak ka batuak. Itulah mangkonyo. Ado kawan ndak kok siang ka baranak? Ndak tahu doh, tapi danga-danga kaba mungkin ado beko tu, urang sabalah, urang kampuang sabalah tu ah. Tapi badoa se lah, mudah-mudahan nyo tibo beko, Bu. Lah, lah kau barasian apo? Alah, alah. Tingga-tingga nunggu se lah nyo. Kacau ko, Bu. Ko pengeluaran banyak, ko urang maningga lo. Itulah. Nah, lo, awak barasiah-barasiah lakang lah dulu, Bu, ah. Abih beko kalau ado urang batuak-batuak alah lah itu. Urang baranak se lah tarimo. Malaluan urang wak siko. Dek, manganduang lai, Dek? Baa ka indak pulo bacocol jo taruih. Lun jadi kariang lai lah bacocol jo taruih, cocol jo taruih. Ti iyo manganduang yo. Yo baa lah, Dek. Lalok nak pakai sarawa taruih, baa nak nagiah. Hei, tu nak barangin nyo doh, bia nak masuak angin. Lalok nak basarawa tu. Nanti tambuah taruih dari kan. Lun ka kariang lai doh lah bacocol jo ti yo. Hah, manggambuang nyo liak ah. Baru pariso je lah. Ti yo, Dek, Bang. Pariso lah ko. Ko, pai bidan mah, Bang. Bidan baranak, yo. Yo. Pariso lah ko lai dah. Emang dek gari nampaknyo ko, ah. Ka bidan mah, Bang? Eh, bidan di muko tu seh, ha. Bidan terang lah yang lapan seh, masih lun bayia utang lai. Alah, beko. Iko lah nan ka-12 ko mah, tu baa nak ka dipariso ko. Baru tu minta utang lai, ko liek utang patang bayia lai. Ih, alah, itu baa caro dek dah ko, ha. Tu nak ka dipariso ko doh. Ko lah nan ka-12 ko, ha. Bacocol jo lah taruih. Laki suko nan bacocol. Ibu. Alah, bah. Yalah. Ka bidan, Wak. Ade. Bidan muko ko, ah. Ade. Lah. Deh. Bidan, Wak, dah. Dulu, Dek. Ko lai ndak ka pacah aia ketuban ko, Da? Ndak, darah saketek. Lah manyipak-nyipak nampak ko, ah. Raso. Ko lampin tibo. Mah bidan. Lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piak. Piak. Tu ado urang baranak tu. Bukan inyo sih. Patang. Suruah masuak dulu. Ya, Pak. Bu. Aduh. Mari, so. Aduh. Wak nganduang. Alah ka tangga leh, bah. Alah ka kalua leh. Iyo, duduak. Ado tangga leh doh. Duduak. Pak, duduak dulu, Pak. Pak, duduak dulu, Pak. Patang ko kan lun taruih, Pak, dalam sana, dalam. Adeh. Bimbiang, bimbiang bini ya, Pak. Lah, Pak. Duduak. Baa ko lah gadang bak muncuang ko tempang-tempang ah. Anak. Baa kan indak sado ka dimasuakan. Ka muncuang? Tu iyo. Iyo tu, Pak. Bacucuk. Ko bahayo untuak anak, Pak. Ko anak lah pacah pawik di dalam ah. Baa caronyo lai ko? Ndak makanan bidan lai ko doh, Pak. Jaik patang, patang lun kariang lai kan. Pak sosoh lu liak. Ha, ko ciliak ha. Lah tempang-tempang dak. Sado ka dimasuakan tu iyo. Tapi, keluhannyo catat. Ko anaknyo lah ndak apo lai doh. Bageser. Iyo. Sungsang anak awak. Tibo kaki di ateh. Ko, ha. Ko muncuang lah gadang. Baa dek sampai ka kapalo, Bu? Yo. Jadi kapalo lataknyo tu, Bu. Dokter ko ndak bisa diapoan doh. Batua tu. Kapalo tu iyo. Tu ka muncuang masuaknyo gitu. Iyo. La ilaha. Ni sado ka dimasuakan tu iyo leh. Deh, baa Pak ko, Pak? Ko anak Pak taniayo, Pak. Ndak ibo Pak mancaliak anak. Anak kapatang lah saunsang pulo. Ha, ko caliak lah tibo di ateh ko. Ko muncuangnyo tah kama painyo ko. Ha, ko, bagian ko. Saran awak, Pak, kalau apo tu ndak usah dimuncuang. Kan lah ado aponyo tu. Tempat yang sebenarnya tu udah ada, Pak. Ko prediksinyo ko 3 hari lai ko. Lah mandanyuik-danyuik rasonyo kan? Danyuik bana, Bu. Ah, iyo, nyo mancari jalan tu. Kalau lah model ko. Ko lai nak bageser anak awak ko? Ko banyak gesernyo. Banyak geser? Iyo, lah pacah ah. Ndak bisa di apo, operasi, misalnyo. Normal ndak bisa doh. Operasi, Bang, ah. Kalau normal beko, takuiknyo lari ka muncuang, soalnyo dari muncuang masuaknyo kan. Ah, itu takuiknyo beko. Eh, itulah karajo laki mancocol-cocol, eh. Panik. Tapi, caliaklah bisuak lo, kok minum se, Piak, apo nu ubek panguek kanduangan? Pangueknyo untuk laki 3 hari. Iyo. Jadi, kalau insya Allah bisa lah normal. Lah itu saran awaknyo, Pak. Ha, jago bana ko anak ko, patang lah saunsang pulo anak Apak kan. Jadi perangainyo, Bu, tu ngempul yo. Iyo, nak. Suruh nyo ngango lo, Dok. Lain ndak apo tu? Ah, tu ado lengket saketek tingga tu. Tu lain ndak tangannyo tu. Oh, gigi yo. Lain ndak ka mungkin lah anak awak sampai mancogok di ateh ko doh, Bu. Siapo tahu deh, bukannyo dek bageser. Ko anak awak tibo siko ha. Ko latak anak awak siko, baa dek tibo ka muncuang dek, Bu. Dek masuaknyo ka muncuang, Bu. Sangko kok kaluanyo ka muncuang lo. Yo, takuiknyo beko dimuncuang ka lahianyo beko. Iyo. Ah. Tu kami yang berisiko kadang jadinyo, ndak bisa doh. Tu babuntahan anak awak kalua bitu. Yo tu mangkonyo ibu makan ubek ko dulu, saran awak. Ah, dia, dia. Undangan. Dia, dia. Jangan salah kecil. Ah, dia, dia. Siap bajaik, pakailah KB lai. Ndak tiok sabanta baranak jo doh, patang jaik alun kariang lai doh kan. Iko lah pakai KB ko mah, emang kuek aponyo tu. Oh, mungkin nyo dek masuak di muncuang mungkin yo. Ah, mungkin, bisa jadi. Muncuang tu agiah spiral lai. Ah. Apa, lah mau ubeknyo, Piak, ubeknyo. Ko, Pak, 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 ambiak ubek banta, Pak. Ada, Bu. Iyo, kamari lah, Pak, ado biaya tambahan ke, Pak? Lah ndak utang lo ko kan? Kami langang bagai ah. Utang-utang doh, Bu. Yang patang salasai ni. Ah, tu tingga bulu ciek tu, ha. Baa bapuruakan se ka dalam. Iyo, sado ka dimasuakan cek wak, Bu. Lai ka talingo lai ndak kan? Ka talingo bagai masuaknyo. Astaga, tu baa. Nyo pantang mancaliak balubang. Ma nan ado lubang diantak situ. Tu baa caro maambiak bulu tu lai tu, ha? Ai, Bu bidan akai lah, ha, ha. Oh, nyo ndak bisa lo dipasuan bana. Piak! Piak! Lah siap ubek tadi? Nyo mintak paso malaian sajo ndak bisa doh, kalua anak tu di muncuang. Tu wak muntahan bitu, bamuntahan anak awak kalua. Yo, ndak bisa dipasuan, tunggulah 3 hari ko dulu. Eh, ko lah sakik, Bu, ah, baa caro ko? Yo, tu diagiah induksinyo, itu doh, tadi. Bu, kecek apak paja iko, apak nan anak iko, ndak bisa bautang lu, ndak ado pitihnyo doh, baa caronyo bayia ubek? Baa tu laki ibu, Bu? Ndak lo tahu, Wak. Awak apo, awak sadang apo lo kini? Masa nan kapatang alun lo basalasaian tu. Nan patang alun lunas lai, kami banyak tunggakan kini. Ndak mode itu doh, uruslah BPJS, bialah awak tolongan. Ubeknyo. 3 hari lai, tolong kamari ibu liak. Kalau taraso sakik beko malamnyo, memang bagi apo tu. Gila, Bu. Ayolah, Bu, pai lu. Siap, Bu. Da! Da! Oi. Apolah pulang awak leh? Adek. Ndak bisa bautang doh, baa Da ko? Bana? Oh. Salasaian, salasaian di lua, Pak. Utang ni tadi. Mangko karajo Da tu. Ko ndak. Anak lai babuek taruih. Nan karajo ndak ado doh, ndak bisa bautang awak doh siko. Baa caronyo? Da ndak ado Da bayia doh. Ah, pai ka apo siak lai lah. Kama? Ado ka dukun baranak siak lai. Dukun baranak lo lai? Yo, cubo sulo ti apo Da, ado ameh, ado duo ameh tu. Iyo, lai ndak ka bautang-utang doh.